Bubagra long live! Bubagra long live! Migrant go back! Go back, go back! Illegal migrant go back! YTF ni hojala! Bangladeshi go back! Illegal migrant go back! Kendra Sorkar bai saklaijak dati dati khe Rajya Sorkar Bangladeshi rokno jasai khe maro nai. Kendra Sorkar bai saklaijak Bangladeshi rokno Rajya Sorkar dati dati khe jasai khe maro nai. Yak choba chali nai. Yak choba chali. Chwngbo chini rally ni bisingtwi saklainai, chaichi rikhongnai, illegal migrant rok Bangladeshi. Rohorna bagwi tini no rally o dole dole phaibai di. Bangladeshi rokno rohorna bagwi tini no rally o dole dole phaibai di. Bangladeshi go back. Illegal migrant go back. Illegal migrant go back. Yak choba chali nai. Joto mile khorang tisadi, Bubagra long live. Tausuru ni je minister tongnai rok ba chief minister kunu phano bo official press meet khai bo omono kunu saya, omono no chwng birod khaio. Tai omo bagwi no chwng tino protest rally bo borok jati jati omono karjokari khaitu. Tai kintu ang internally khobor khnamani je sources bai khobor khnamani already borok identification khai tongo hwnwi khnakha. Aswk kisasa khai phano joto khlaiya, omo bai no chwng je tongmani jotono khlainani wngthung hwnwi no protest khaio. Ebong borok o samungno je Government of India je saklai rwmani 30 days, 30 days ni bisingo identification khai hwnwi bongno je Tripura government no identification khai hwnwi saklaimani, omono dati borok samung khlai tong, somoi lai tongkha. Omono tabuk borok sasa sakno o step naharnani wngtong sin je Government of Tripura ni adong rokno ang koi. O, tabuk baksa baksa lukurok sai tongkha, o rangchakni jora, rangchakni jora keplai khai wng glak. O, jar jar area o je Bangladeshi doubt tongmani, Bangladeshi hin saya phano, Bangladeshi nainai, government no nainai. Obo hai khe report ridi hwnmani tabuk obo swk jora tei report rijak kha. Chwng chini amchaio bo chwng report khlaijak no already, SDM bai bo chwng malaijak, hwnkhe SP bai bo malaijak, already chwng report submit khaijak, boro boro tamo khai tongo, oro koyekjon kisa illegal immigrants tongo hwnwi chwng bo khobor mankha. Hwnkhe omono bo chwng chaitugwi nai tongo. Teisa confirm sources naharwi chwng teibo dorkar nangkhe bwskango koyek dino bo tei chithi riphinai, omono action nanai. Tei kaisa kok norok joto sio, chwng jotono sio, ekmatro Tipra Motha Party Bubagra netritwe borok simi illegal immigrants rokno twi choba khai tongo. Tabuk bortomano simi ya, bigoto dino bo omono twi choba khai tongo, bhobishoto khainai jesa poito omono solve wngya sak. Tai Tipra Motha Party ekmatro anchalik party tabuk kwrak khe bwsai hai tongmani jora. Bo kwrak khe bwsai hai tongma jorao chini joto Tiprasa dopha chwng teibo thansa khai Bubagrano phan ma rwlainai. Ebong birodhi party rok, ebong birodhi leader rok chini Tipra Motha tabuk jehetu phan kwrak khe bwsai tongma jorao tabuk chwngno swbaina nai tongo. Chini Tipra Motha no ligi lagai kok sai swbaina nai tongo, omo chwng jotono sio, omono yakni ma kati lainai, chini Tiprasa thansa ma tongnai. Hai khe se chini manthai sokthai chwng bwskang salo manai. Tei o illegal immigrants twi bo chwng teibo choba kotor khainai bwskang salo. Hambai. YTF Tipra Mothani joto adong rokno tini je o satung satung hinyawi, watwi no watwi hinyawi, oro o phung jorao jotono hai o rally no grand success khaima bagwi tini chini o protest rally, detect deport, joto je Bangladeshi illegal immigrants no je rohotai je central government, Government of India saklai rimani 30 din ni bisingo bono ma rohonai hinwi. Kintu chwng nugo chini o jaga kunu step nahajaya kho. Omoni bagwino chwng joto omno protest rally khailaio. Bwskangni salo step naharwi bono teibo kwrak ain thepawi bono rohornani wngthung. Tai o illegal immigrants ni bepare chwng sio ekmatro chiriknai hwnkhe Tipra Motha Party no. Tipra Motha Party ni MLA, MDC simino chirigwi tongo. Bad baki oi alada party ni BJP hinto je chini Tiprasa MDC tongnai, je Tiprasa MLA rok tongnai, IPFT hinto, CPIM hinto, ke phano illegal immigrants bepare chirikya. Ekmatro Tipra Motha Party, Bubagrani party no ekmatro chirigwi tongo illegal immigrants bepare. Omono o jaga sijago, Tiprasani bagwi ekmatro samung khainai, Tiprasani bagwi ekmatro khao dukho nangwi samung khlainai hwnkhe Tipra Motha Party tei Bubagrani party. Omono chini swmai, Bubagrani swmai, Tipra Mothani swmai, chwng Tiprasa dophano sob somoi saka tisanai ebong chini khlaithai hwnkhe chwng jotono thansa khe ek loge khe bubagrano phan rwi kwrak khe bono thansani phan rwnai. Hakhe je chini manthai sokthai chwng manai. Illegal immigrants rokno go back hwnmani omo kwtal issue ya. Chwng agini simino o illegal immigrants go back hwnwi chwng chiriklai tongo. O chobano bwthak riya karwi dorkar nangkhe tinibo chiriknai, bobishoto bo chiriknai, phainai salo bo chwng chirik ma khoknai. Bongno rohorya sak. Chini nijeni hao 70 bosor romwi chini manthai sokthai maya tongmani. Chwng jotono manai, ekmatro bubagrano chwng thansani phan rwi tongkhai. Om bagwino jotono dojjo sojjo romwi bubagrano chwng logi ma rwlainai, chwng thansani phan bai bono kwplai ma khainai bwskang salo. Omono tini o pandao je puila chwng foundation day khailaikha, flag hoisting khailaikha, ompore chwng je protest rally khailaikha, detect deport Bangladeshis hinwi je phai tongnai chini o hao borok joto kisu sason khai tonglaimani, je kwtal kwtal illegal immigrants rok phai je sason khai tonglaimani. Chini nijeni hao chwngno khiklaiwi, Tiprasa dophano khiklaiwi. Omno birud ma khainai chwng fight khai tongo. Bigoto dino bo chwng lorai khai tongo. Tabuk bortomano bo chwng lorai khainai. Bobishoto bo chwng jeswk paino lorai o kwplai wngya sak chwng lorai khaima thangnai. Omono msini sida ani kok. Belai hambai tini o jorao, tini o phung jorao norok jotono pandao hai manwi hwnwi bagwi. Thansa ayuk lokthwng, bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, tei TWF ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng. Hambai.